Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh mandum pat mantong tinggai. Alkhusus nyang tinggai di dalam nanggroe, nyang na hadapi mandum peusoalan Aceh uroe nyoe nyang seumaken carôt-marôt nyang hana saboh keujelasan sapeue. Dan keumudian nyang droe phon tinggai nyang di luwa Aceh, di peurantauan, lintas Sumatra, Jawa dan seterusjih, nyang barokon geutanyoe mandum saboh, uroe nyoe dipeupeucah beulah deungon lahé nya partai politik lokal dan diakibatkan MoU Helsinki nyang hana saboh keupastian, dan MoU Helsinki adalah saboh hai nyang sangat rayeuk masalah lagoena. Nyan kareuna MoU nyang hana lazim, saboh peurdamaian nyang hana lazim, nyan sabe-sabe ka lôn sampaikan bak droeneuh mandum bansa lôn, bansa Aceh. Meunan cit ureuëng-ureuëng droe nyang na di luwa nanggroe nyang tinggai pat mantong sibagai suaka politik nyang ka neubeurangkat dari Aceh neutinggai nanggroe, disebabkan ureuëng-ureuëng droe neujeuet keu suaka politik nyan ingin neuteruskan peujuangan meujadi saboh bansa nyang beudaulat ateueh tanoh ié droe. Syedara-syedara lôn mandum, saban-saban tateupeue uroe nyoe, u mandum ka nyang beurgeurak ka 17 thon ka, nyoe saban sari ka tapike tapi hana beujalan lagée harapan. Baik ureuëng luwa nanggroe uroe nyoe nyang ka geupeugah droe sibagai peumimpin dari Yusra Habib, PNAD, nyang ka geupeugah droe peumimpin dari TAM, Gurée Rahman, nyang ka geupeugah droe peumimpin rayeuk lagoena Yusra Musanna Tiro, dan meunan cit dari ASRF Teungku, peue kheun, Ari Fadilah, dan rakan-rakan bansigom donya ka geuusahakan geupeubuet lagée jeuet droe geuh ka geupeubuet. Tapi hana meugok-gok donya lom, kareuna peusoalan Aceh na kheueh bak MoU Helsinki dan bak para peungkhianat nyang meurajalela di Aceh. Kareuna mandum geutanyoe harôh tateupeue masalah. Meunyoe hana tateupeue masalah, hanjeuet taseuleusaikan masalah Aceh. Dan seuteulah tateupeue masalah, harôh taseuleusaikan beusama-sama, hanjeuet keulompok-keulompok. Maka dasar nyan, geutanyoe uroe nyoe ingin taseuleusaikan masalah oleh rakyat nyang teupeue masalah uroe nyoe bansa Aceh keudroe. Nyang laén keulompok-keulompok hana geuteupeue masalah nyang seusunggoh jih. Maka 17 thon ka hana seuleusae masalah. Maka dasar nyan kheueh geutanyoe bak 6 uroe raya ukeue, bak 6 uroe raya ukeue, geutanyoe ka tasepakati. Lheueh musyawarah ka sibuleuen leubeh di dalam meeting Zoom, dalam grup WA, dalam grup Duta Revolusi Rakyat bansigom donya. Keumudian ka tapeucok keusimpulan laju bahwa bubagaih peumikeran bansa Aceh taduek pakat di kuta juang, yaitu kuta santri, yaitu di Bireuen, bak 6 uroe raya. Jadi mandum droeneuh nyoe peue kheun saboh pikeran langsong, kiban cara beutroh ureuëng droe bak 6 uroe raya, tanpa na peurintah-peurintah sasoe, jak keudroe laju, troh keunan tadata jeuet keu sibagai duta, duta GAM independen atau duta Sentral Revolusi Rakyat. Untuk tadata mandum ureuëng-ureuëng nyang troh nyoe, baik nyang troh dari Yusra Habib, tadata padub droe troh. Baik nyang troh dari Musanna Tiro, tadata padub droe troh. Baik troh dari Gurée Rahman, padub droe troh. Baik troh dari Insinyur Asnawi nyang kheun Utoh, padub droe troh. Dan padub droe troh dari suaka politik nyang dari Eropa, Australia, Kanada, bansigom donya. Tadata mandum bak 6 uroe raya nyan, meunan cit dari Tripoli nyang meuwakili padub droe troh, tadata mandum tu oleh duta GAM independen. Nyoe hana nyang leubeh rayeuk, hana nyang leubeh ubit, setara mandum. Nyoe duta mandum, perwakilan rakyat mandum. Nyoe hana nyang troh keunan na nyang leubeh rayeuk sebagai komandan, sebagai panglima, hana uroe nyoe. Duta mandum. Duta rakyat bansigom donya uroe nyoe taduek pakat di kuta juang Bireuen. Kuta juang Bireuen bak 6 uroe raya, tameudoa bak Allah, bék na halangan sapeue, bék na geumpa, bék na tsunami, dan teutap taduek bak 6 uroe raya. Nyan kheueh nyang takacok keusimpulan. Nyoe hasil rapat. Hasil rapat duek pakat rayeuk bansigom donya di dalam Zoom. Kareuna uroe nyoe ka canggih, hana meucéh tawoe, hana meucéh ureuëng Eropa geuwoe u Aceh, hana meucéh ureuëng Jakarta geuwoe u Aceh, hana meucéh ureuëng pat mantong geuwoe u Aceh, jeuet lewat Zoom bunoe. ka jeuet tamupakat menghasilkan 6 uroe raya, geutanyoe disinan tapeugöt saboh pernyataan deklarasi bahwa bansa Aceh uroe nyoe han geutem jeuet keu lamiet, han geutem jeuet keu udép di penjajahan, dan han geutem lé lam partai politik yang jelas-jelas sebagai pengkhianat yang paling rayeuk lagona di Aceh. Nyan hana geutem lé, nyan pada saat nyan tadeklarasi, tapeugöt pernyataan sikap. Lheueh nyan baru taatur kembali peue nyang harôh talakukan setelah 6 uroe raya. Bak 7 uroe raya, bak 8 uroe raya, sampai geutanyoe tacok batèh watèe 2024 nyoe beuka meuhasé taduek saboh geurakan rayeuk, yaitu revolusi rakyat. Nyoe nyang neupaham, bèk lé neupeulewat-lewat keunoe, bèk lé neupeulewat keudéh, hana peue jok lé masukan nyoe masukan jih, nyan mantong tafokus. Jadi lagèe nyan syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya, uroe nyoe ka jeulaih ka nyata bahwa di Aceh nyoe seungab lagèe teupeulon panyöt, ka tahe ganteue dum bansa Aceh. Kareuna peue? Ka rayeuk partai nyoe. Ureueng lam partai ka meueuforia. Lheueh nyan ureueng lam partai nasional pun ka beurani that uroe nyoe. Ka dipeugöt lé deklarasi, ka ipeugöt lé hana rupa-rupa ka ipeugöt. Boh that beurani ka, kareuna satgas segala macam. Kareuna apa kon? Kareuna geutanyoe ka seungab. Kareuna geutanyoe uroe nyoe ka lalè. Kareuna geutanyoe uroe ka teumakot ngon peuté awaknyan dum. Padahai geutanyoe nyang paleng beurani, kareuna nyang po Aceh bansa Aceh. Meunyoe bansa Aceh neupeugah hana teurimong di penjajahan beudôh, meusaboh droe bak 6 uroe raya dilèe untuk taduek pakat tacok keusimpulan peue nyang harôh tapeubuet ukeue. Nyoe neupaham. Kareuna uroe nyoe bansa Aceh ka tahe ganteue, keucuali awak partai, awak partai nasional, awak partai lokal, nyan nyang meurajalela. Peu kheueh peujuangan lagèe nyan nyang keureubeuen bansa 30 ribèe? Peue untuk jak peukaya-peukaya ureueng lam partai, untuk jak peugarang-garang ureueng lam partai? Nyang barokon nasional hai jeuet duek bak ikeue warong kupi hai jeuet duek. Uroe nyoe awaknyan nyang meukha-kha ka. Kareuna apa kon? Kareuna partai PA ka idampingi awaknyan, ka jeuet keu bandit nyan. Ka jeuet jak peureuek partai laén. Nyan ban. Awaknyan hana mungken na partai rayeuk, penting awaknyan na péng. Awaknyan penting ka na hubungan ngon awaknyan nasional, na péng, ijok, jatah, nyan ka jeuet awaknyan. Hana meucéh nyang partai lokal nyan akan rayeuk, akan hana meucéh, kareuna ka iteupeue nyan kon mandum. Nyan adalah akan ditantang oleh bansa Aceh bak saboh uroe. Nyoe keuh uroe nyoe tatantang geutanyoe, kareuna Aceh nyoe milék bansa Aceh. Maka oleh sebab nyan lôn sampaikan bak droeneuh, wahai bansa lôn bansigom donya, beudôh bak 6 uroe raya, tajak meurapat, tajak meusapat droe teuh di Bireuen, di Kota Juang. Dan soe mantong ateueh nama duta, siapa pun dia atas nama menyatakan diri duta CRR, saya yang tanggung jawab. Saya yang berdiri di garis depan. Siapa pun yang menyatakan siapa itu duta, saya yang bertanggung jawab. Atas nama duta di CRR. Jadi kami ini adalah rakyat bansa Aceh yang tidak menggunakan senjata, tidak menggunakan kekerasan, tidak apa-apa. Kami hanya berkumpul di Bireuen itu untuk menyatakan diri kami bansa Aceh yang punya Aceh, yang po Aceh, yang punya Aceh. Aceh itu milik bansa Aceh, bukan milik kelompok, bukan milik partai, bukan milik KPA, bukan milik partai nasional, bukan milik kami, tapi bansa Aceh itu milik bansa Aceh. Maka kami sampaikan dutalah yang perwakilan bansa Aceh yang nggak sanggup datang ke situ. Maka kita bikin duta-duta. Jadi nggak ada istilah kita melanggar hukum di situ. Kita yang punya nanggroe itu. Kita yang punya wilayah itu, bukan orang lain. Kita duta. Maka siapa pun orang yang menyatakan duta, saya yang tanggung jawab. Saya yang bertanggung jawab, Teungku Syeki. Jadi siapa pun nanti yang berbicara atas nama duta, apa pun kejadian di lapangan, saya yang bertanggung jawab. Saya yang ambil risiko segalanya, bukan duta. Saya yang tanggung jawab segala-galanya. Ini yang perlu saya sampaikan, baik keamanan, baik intel ini, intel itu, Kapolda ini, jajarannya, Kapolres jajarannya, semua yang menyangkut yang pihak keamanan, kami tahu memang di Aceh setelah MoU Helsinki sudah menjadi Indonesia seutuhnya, NKRI, kami tahu. Tapi ingat, kami nggak bisa hidup seperti itu. Ketika kami bangsa Aceh dilecehkan, kami bangsa Aceh tidak dihargai, kami tidak siap hidup seperti itu. Kami punya hak untuk menjaga Aceh seutuhnya. Kami punya hak untuk mengangkat persoalan Aceh, tanggung jawabnya bangsa Aceh. Itu aja kami ingin lakukan di Aceh nanti. Tidak ada urusan yang lain-lain. Kami tidak menggunakan kekerasan, kami tidak menggunakan persenjataan. Kami hanya datang ke Bireuen itu untuk musyawarah, mau dibawa ke mana kondisi Aceh, mau dibawa ke mana persoalan ini. Ini yang kita ingin bahas nanti di 6 hari raya. Mungkin lagèe nyan, bèk peugah lôn hana kupeugah bahasa Indonesia. Nyang ka kupeugah, oleh keamanan bisa dengar apa yang kami ingin lakukan. Saya yang tanggung jawab. Apapun yang terjadi atas nama duta, saya yang tanggung jawab. Nggak perlu kalian tangkap duta-duta kami yang ada beredar di seluruh Indonesia, di seluruh dunia ini. Saya yang memintakan duta untuk berkumpul di 6 hari raya. Saya, Teungku Syeki, saya bertanggung jawab. Tidak perlu kalian tanya-tanya duta itu. Tanya sama saya kalau ada apa-apa. Begitulah yang perlu saya sampaikan. Karena waktu tanggal 26 bulan 3 2021 itu gagal. Karena kenapa gagal waktu itu? Pertama karena corona, kedua memang dihambat oleh KPA, dihambat oleh DPRA, dihambat oleh KPA, dan dihambat oleh mana saja internasional, banyak yang hambat waktu itu karena mereka tidak tahu tujuan kita apa. Maka sekarang kita duduk pakat udah sebulan. Kita sudah duduk pakat sebulan di dalam meeting Zoom untuk membicara apa-apa yang kita bicarakan selama ini hanya untuk bersatu. Kita ingin bangsa Aceh ini ada satu kekuatan people power, ada kekuatan kontrol yang sampai merajalela pengkhianat-pengkhianat di Aceh itu, yang sampai merajalela partai-partai politik di Aceh. Kami hak, kami bangsa Aceh punya hak. Tanpa rakyat tidak ada partai politik. Tanpa rakyat tidak ada gubernur dan bupati. Tanpa rakyat sampai keuchik nggak ada. Tanpa rakyat negara sekalipun tidak ada. Maka kami rakyat ini harus dihargai. Harus difungsikan rakyat. Jangan sampai semua-semua karena PA, karena partai. Semua-semua karena orang KPA. Semua-semua karena orang ini, orang itu. Tidak ada istilah karena orang. Karena bangsa Aceh hari ini. Bangsa Aceh harus bangkit. Bangsa Aceh harus menentukan sikapnya sebagai apa bangsanya. Apa menjadi bangsa lamiet, maka kita musyawarah nanti pada 6 uroe raya. Bak 6 uroe raya. Nyan meunan ka kupeugah basa Keulayu meusiat lé. Bèk hana kira hana kupeugah basa peue. Tapi tetap kita sebagai bangsa yang han tatem udép di penjajahan dan bangsa han tatem udép di pengkhianatan sepanjang masa. Nyoe nyang peureulèe neupaham lé ureueng. Maka 6 uroe raya, geutanyoe tetap tajalankan peue mantong nyang ka tasepakati eunteuk bak 6 uroe raya. Nyoe syedara-syedara harôh neupaham lé ureueng droeneuh. Nyoe ka tacok keusimpulan bahwa geutanyoe bak 6 uroe raya taduek di Bireuen. Hana istilah, oh, hana geumupakat, kiban lom geumupakat, ka sibuleuen ka tamupakat lam duek pakat rayeuk nyan lam Zoom. Bèk peugah nyoe, peugah jih eunteuk. Maka lôn peugah bak ureueng-ureueng nyang peugah droe ini, peugah droe itu, catat, padub droe na ureueng nyang dari Yusra Habib nyang akan troh. Geupeugah Yusra Habib na 17 boh wilayah nyang ka lheueh geususun. Yue jak man tujoh boh wilayah tacatat sebagai perwakilan dari Yusra Habib. Meunan cit Gurèe Raman ka geupeugah droe geuh nyan sebagai peue nyan. PM peue sebagai peue geuh nyan, sebagai peue geuh nyan. Lôn kupeue tan, peue sebagai Menhan, ureueng muprang, peugah geuh nyan tiep-tiep thon geuh nyan na lé geupeuék bendera lam uteuen. Bahwa geuh nyan menyatakan droe ureueng nyang merdeka. Yue jak bak 6 uroe raya, padub droe mewakili geuh nyan. Catat tu. Meunan cit Musa Natiro nyang geupeugah droe dari keturunan wali. Peue ka geupeubuet geuh nyan? Peugah inoe. Peugah bak 6 uroe raya yue mewakili. Meunyoe hana ureueng nyang mewakili, bèk peusalah rakyat singoh. Watèe diabaikan lé rakyat, watèe dipeuék boh lé rakyat singoh, bèk peusalah rakyat singoh. Kamoe bansa ateueh nama duta nyoe pike keumeurdekaan Aceh. Nyoe nyang kamoe pike uroe nyoe. Meunyoe ureueng-ureueng droeneuh meupeugah droe untuk pike keumeurdekaan Aceh, meusaboh bak 6 uroe raya. Peue ka hék that? Tinggai instruksi, meunan cit Tripoli, tinggai instruksi. Peue ka hék that-that? Jak bak 6 uroe raya, peugah lé hana mupakat ini, hana mupakat itu. Itu ka su, ka su. Toh sakét lé, puléh lé sakét, teutap tapeugah. Kiban hana mupakat. Mangat-mangat lé peugah, hana mupakat, hana ini, hana itu. Nyoe ban secara langsung tapeugah haba peue mupakat lom. Pakon ureueng nyan hana geupeugah secara langsung? Nyoe hana geumupakat Teungku Syeki, pakon geupeugah nyan? Bèk jak peugah bak keulompok droe jak peugah. Udép kamoe keulompok-keulompok. Peue bah nyan? Inoe rakyat inoe bèk na keulompok-keulompok. Bèk peugah lé likot nyoe, peugah nyoe, peugah jih, hana mupakat, hana ini, hana itu. Jadi hana lôn peue-peue nyang geupeugah lé teungku nyan. Hana lôn peue. Jadi nyang sangat penting, bak 6 uroe raya cok keusimpulan, geutanyoe bansa Aceh nyang meurasa soe darah Aceh, geuteubiet dari pruet ma geuh Aceh, yah geuh Aceh, bak 6 uroe raya beudôh. Hana keucuali. Baik nyan Tripoli, baik nyan GAM Bangkit, baik nyan TNA GAM, TNA inong, jak keunan mewakili, hai jak mandum, jak BBI jak. Ha, bak droe rakyat nyoe, tapeuseulamat bansa, hana ateueh nama keulompok. Kon keulompok Yusra Habib, kon keulompok Gurèe Raman, kon keulompok Musa Natiro, kon keulompok ini, kon keulompok itu, tapi itu ateueh nama bansa Aceh. Karena tanoh ie nyan po bansa Aceh. Keupeue majai that le keulompok, meusama-sama keulompok droe han geutem meugöt-göt. Han geutem peugöt siaran langsung, han geubi peumahaman-peumahaman bak rakyat peue nyang harôh tapreh. Nyoe ka lagèe preh boh ara anyot, ka lagèe tapreh lungkée mie timoh. Pajan timoh lungkée mie? Sampai kiamat han timoh lungkée mie. Aci peugöt siaran-siaran lagèe nyoe. Jadi beujeulaih-jeulaih peugah haba. Meunyoe memang peue nyang ka geupeubuet i luwa, peugah peubuet peunoh nanggroe. Bèk meusom-som, bèk model lagèe thôn guda ka peusoe. Nyoe ka canggih nyoe, ka na internet uroe nyoe. Peue nyang tapeubuet siminèt iteupeue. Ha, meunyoe hana tapeubuet, meunan cit iteupeue. Hana leumah bak internet, kiban iteupeue. Ha, mandum iteupeue. Jadi, di nyoe bèk lé meusom-som. Nyoe ka jameun canggih, ka jameun modernisasi kheun. Jadi, peugah meunan crah, meunan beukah. Meunyoe jeuet peubuet, peubuet, nyang jeuet peubuet, peugah. Seungab droe, tinggai rumoh droe maséng-maséng. Nyoe hana beurani peugah haba, seungab mantong. Bèk ata gob peugah haba, peugah hana mupakat. Nyoe ka sibuleuen kiban hana tamupakat. Ka sibuleuen tapeugah haba nyoe nyang tamupakat lam Zoom. Pakon han geutem hadir watèe tayue jak? Pakon han geutem hadir? Meusidroe han geutem hadir, pakon? Nyoe jeuet keu masalah uroe nyoe, maka jih lôn peugah dua boh masalah nyang na di Aceh uroe nyoe. Masalah partai, dipeupeucah beulah. Dipeupeucah beulah bansa nyang partai nyan. Nyan paleng jeuhet di dunia. Berarti partai nyan. Nyan aneuk-aneuk hana jeulaih lam partai nyan. Ha? Maka, meunyoe awaknyan aneuk jeulaih, teubiet tinggaikan partai lé. Bèk tibah dong hana tem, tateurimong, tateurimong. Asai tinggaikan partai lé, dalam sambung-sambung jaroe pengkhianat inan, tinggai dengan sambung-sambung jaroe penjajah. Tinggaikan. Meunyoe hana tinggai, berarti aneuk hana jeulaih jua. Peue hék-hék that bak tapeugah haba. Nyang keudua, di luwa nanggroe, keulompok Kalimong. Na Dayusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Arif Fadilah, Insinyur Asnawi, dan suaka politik, berarti nam. Suaka politik pih na keulompok droe cit, hana jak sahoe, hana dong sahoe. Duek timang meunan. Nonton-nonton, kalon-kalon, nyan nyang na inoe. Maka, nam boh keulompok nyoe hantom taeu peugöt siaran langsung beujeulaih-jeulaih. Ha, ban beujeulaih-jeulaih. Maka dasar nyan keuh, uroe nyoe nyang jeuet tamat nyoe keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat nyoe keuh uroe nyoe nyang na seuhubungan deungon pakon lôn peugah baroe, ASLF nyoe sabe aktif. Aktif memberi dukungan kepada, ngeubri seumangat pada geutanyoe. Nyoe kon keulompok ASLF, nyoe kon rakyat, hana istilah keulompok. Tapi nyang tem bri seumangat dukungan, nyan keuh taeu ASLF inoe. Nyang laén peue hana, hana tateupeue lom. Hana geupeugah droe, kadang-kadang ka na. Tapi nyata jih hana. Kiban cara lôn kupeugah beuna? Meuseu hana lôn kalon. Kiban cara lôn peugah beuna? Dosa lôn. Nyang tadeungoe malah begini beugana. Nyoe mandum nyang jak-jak nyoe ureueng-ureueng bangai. Nyan ban rakyat jipeugah bangai. Kiban cara tapeugah teuma? Soe nyang carông? Nyang carông peuleumah tapeucarông. Meuhaba som-som watèe lam rumoh inan duek keudroe. Ha, sambung bak grup-grup droe maséng-maséng. Antara grup-grup peucah teuk. Po nyoe peutheun grup droe, po jih peutheun grup droe. Maka dasar nyoe keuh tapeugöt keukuatan rakyat singoh duta. Maka meunyoe duta lôn tanggung jaweueb bansigom donya. Soe mantong nyang meunyangkot deungon duta GAM independen atau duta DCR lôn tanggung jaweueb. Maka saya bilang sama TNI, polisi, siapapun jaga keamanan di Aceh, kalau ada apa-apa terjadi, apapun yang terjadi dengan duta, saya yang bertanggung jawab, saya yang ditembak, saya yang dihukum. Jangan dihukum duta. Itu yang perlu saya sampaikan. Maka jelas ini. Ha, jadi, semoga ureueng-ureueng nyang komen nyoe beujeulaih. Ha, bèk sampai geukomen hana jeulaih peue ureueng Aceh, peue kon ureueng Aceh. Nyoe beujeulaih. Jadi, nyang kira-kira hana jeulaih, hana meudaleh lé. Ha, deungon nonton-nonton mantong. Karena meunyoe bansa Aceh hana lé geupeursoalankan kepada Teungku Syeki, kepada ini, kepada itu. Inoe nyang geupeursoalan keu ureueng nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Firman Alehba. Ha, ka lôn cok Alehba. Ha, tamong Firman Alehba, ka lôn cok. Peugah droen posisi peue. Ha, ka hana goe? Hana goe tamong? Ha, Firman Alehba, droeneuh pat jinoe Teungku Syeki, lôn di bumoe Tuhan. Di ateueh langét, di yup langét, di ateueh bumoe. Na keuh di Jakarta, ata Tuhan, pat nyang tadong saban Teungku Firman. Lôn mantong di Jakarta, tapi lôn barangkapat keunoe taduek, nyang penting tapeugah teuntang Aceh, tapeugah teuntang persoalan Aceh. Ha, jadi lôn di Jakarta, Firman. Ha, kiban Teungku Firman, peue nyang maksud droen teuntang droen pat posisi? Dinoe lôn di Jakarta. Lôn tiep uroe jeuet lôn woe Aceh. Kapan peureulèe jeuet lôn woe. Ban. Cuma inoe teungoh lôn di Jakarta, karena mantong tahimbau-himbau, watèe na meuraya na lôn meutiplak di nan di Aceh, meutipèk lôn na di Aceh. Ha, apa maoh, jeulaih Teungku Syeki. Ha, jadi bèk meugeunyi-geunyi peugah haba. Kok nyoe apa maoh. Jadi peue ma rak tinggai di Aceh, rak tinggai beurangkapat saban. Meunyoe jeuet keu lamiet, teutap jeuet keu lamiet. Hana meucéh tinggai beurangkapat. Rak i luwa nanggroe saban. I nanggroe kafé jeuet tinggai, tapi geupeugah teuntang Aceh. Jadi hana persoalan, hana meucéh meugeunyi-geunyi. Ha, tamong laju, meunyoe peureulèe keuneuk peugah haba, diskusi, tamong, ka lôn bri keuseumpatan tamong. Soe bunoe, apa-apa bunoe. Hana utus ka Firman, Firman. Tamong Teungku Firman. Jadi diskusi peuturi droe, peugah droe soe. Ha, pat tinggai, peue tinggai di Aceh, peue tinggai lam DPRA, peue tinggai lam DPRK, peue tinggai lam gedung gubernur. Peugah beujeulaih-jeulaih. Igob rak tinggai Jakarta, tinggai beurangkapat, hana tinggai lam pemerintahan nyan. Hana lam gedung nyan, hana ya, bendera tetap, bendera droe tetap pakai. Jadi beuneupham, beurangkapat jih tinggai. Keupeue ma tinggai di Aceh? Han tajeuet peuduek nyoe. Keupeue teuma? Karena ibeurkah kan? Ha, nyang keuh. Jadi bèk teumanyong pat gob tinggai. Ha, jadi tinggai beurangkapat jeuet tinggai. Keutika droe beujujur ngon teumanyong, beuikhlas ngon tanyong, hana peue. Jeuet telepon lôn, pat droe, pat ini jeuet tanyong. Nyoe teungoh tapeugah bak 6 uroe raya, tameusapat, tameurapat, ka tapastikan di Bireuen. Hana lé tapinah teumpat. Insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue, di Bireuen bak 6 uroe raya. Karena le that ureueng tanyong, pat, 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 nyang ka tapeuduek i Bireuen. Nyan lôn na, insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue. Ha, soe jak preh lôn, jak preh. Lôn siap lôn hadapi mandum. Hana masalah. Jadi meunyoe inoe, lôn tinggai Jakarta. Lôn tinggai Jakarta, kon berarti lôn ureueng Jakarta, lôn ureueng Aceh. Ureueng tinggai di Denmark, di Kanada, kon berarti ureueng Kanada, walaupun jih ka ipakai paspor Kanada, ka ipakai paspor Denmark, tapi tetap ureueng Aceh nyang pike terhadap masalah Aceh. Nyoe muphom. Keupeue ma tinggai teungoh di Aceh? Lagèe si Malik Muzakir Manaf peugah ureueng Aceh, tapi ka iseumah merah putih, ka ipakai burung garuda bak ulèe. Peue nyang peugah ma jih ureueng Aceh tinggai Aceh? Kon saban leubeh parah nyan lah. Beumuphom lah, beuntoh beda-beda, nyoe ka canggih. Siminèt jeuet tapeugah saban. Pajan neukalon si Malik Muzakir Manaf, ipeugah haba, ipeuduek nyoe, ilikot, dan ipeugah teuntang Aceh. Pajan na neudeungoe. Meunan cit ureueng-ureueng laén. Pajan na siaran langsung, ilôn 1 kali 24 jeuem ka meuthon lagèe nyoe. Dan gohlom nyang hana lôn peugah lewat nyoe, na lewat siaran apa kheun online, na siaran statement, macam lôn peugah. Awaknyan toh nyang na peugah haba lagèe nyoe. Paténg, neucuriga cit keu lôn. Nyan ban cara seumike. Nyan ban cara seumike. Jadi na ureueng tanyong, pakon han di Lhokseumawe, Teungku? Jadi ka tacok kesimpulan, karena nyang ka na teumpat inan, Teungku Kato Akira. Nyang ka na teumpat sinan, geutanyoe pun hana peucéh tacok teumpat pat-pat laén ilèe, nyang kira-kira mudah ilèe. Mudah ilèe ka na ureueng tanggong teumpat dan seterusnya. Singoh watèe lheueh bak 7 uroe raya, 8 uroe raya nyang rangkapan tu kesimpulan bersama. Watèe na perwakilan Doktor Yusra Habib, watèe ka na perwakilan Gurèe Rahman, watèe ka na perwakilan Musana Tiro, watèe ka na perwakilan Arif Fadilah, watèe na perwakilan Insyur Asnawi, dan watèe na perwakilan suaka politik. Nanti sinan akan melahirkan pendapat, peue nyang tapeubuet, peue tamuprang lom, muprang. Peue lewat revolusi rakyat, revolusi rakyat. Peue taseungab laju, bèk lé tapeubuet sapeue, bah icok lé awak putéh pengkhianat, lôn han kutem meunyoe nyan pilihan. Pilihan dua boh kutem, pilihan prang atau revolusi rakyat. Meunyoe revolusi rakyat, dah hana pakai kekerasan. Nyang ka lheueh lôn peugah. Nyang ka lheueh lôn peugah lewat Zoom. Teuntèe bak siaran langsung kadang-kadang hana habéh lôn peugah. Nyang beuneupham nyoe, nyang penting bak siaran langsung nyoe lôn surukan. Mandum bansa Aceh meusaboh droe. Nyan nyang lôn surukan. Meusapat droe bak 6 uroe raya di Bireuen. Ha, nyoe jadi hana trép lôn peugah haba karena lôn kureueng sehat. Beu lôn kureueng sehat, lôn teutap lôn peugah haba teuntang persoalan Aceh. Nyoe lôn kureueng sehat posisi. Ha, nyoe lôn drop karena meuthon ka lôn beugadang untuk lôn teurimong ureueng droe mandum. Ha, neukalon teuk ureueng-ureueng laén dum. Kon jeuet neunilai. Pat na ureueng laén nyang meuhabéh-habéh lagèe nyoe. Oh, na, neupeugah jeuet, alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi lôn han tolong kalon. Nyang na meusom-som lam kamba. Telepon lé ureueng nanggroe. Ha, kamoe meunoe, kamoe meudeh, kanoe ka siap meunoe, kanoe ka siap meudeh, kamoe kirém meunoe, kamoe kirém meudeh, nyan lam kamba. Lam kamba, ureueng sikeuleng hana teupeue. Bèk tapeugah ureueng dunia. Nyang ureuëng sikeulileng teumpat geuduek hana geuteupeue. Nyoe peue lagée nyan neuharab droe, neupreh lagée nyan cara keureuja. Oh, ka habéh teuh. Nyoe donya ka canggih. Kon lagée jameun-jameun kuda ka beusawa. Nyoe jameun ka canggih internet. Ha, siminét mandum teupeue beurita. Siminét mandum teupeue di donya. Meunyoe dai hantom tatampil, tapeugah lé bak peungikut, "Kamoe ka siap meunoe, kamoe ka siap meudeh, kamoe bék nyoe rahsia." Peue rahsia? Rak singoh tapeubuet meuteupeue cit mandum. Tinggai teknik, tinggai trik bak tamainkan nyoe nyang peureulée. Ha, jadi nyang sangat penting lagée nyan. Ha, nyoe hana lôn buka lé mandum-mandum. Han abéh pantang haji lôn teungku. Hana lôn teupeue basa. Hen abéh pantang haji lôn teungku. Muhammad Ujul Kabir hana lôn teupeue. Maka jih neutamong, hana tateupeue peue neupeugah. Ha, bak tulisan memang susah, kadang peue neutuléh, peue teubiet. Ha, tamong lam siaran langsung, peue nyang peureulée peugah, peugah. Ha, nyan nyang lôn maksud. Maka lôn himbau keudroe bansa lôn meusigoe, geutanyoe ban sinisab lagée doa. Geutanyoe uroe nyoe, masalah Aceh 17 thon ka ipeuawa-awa, ka imeujanji-janji palsu. Nyang cok mangat awaknyan baroe. Ipeugah lé beundera akan tapeuék bak watée nyan. Watée lôn ék, tapeuék beundera. Watée lôn jok gubunur, tapeuék beundera. Watée partai PA ka menguasai parlemen, tapeuék beundera. Nyan sabe-sabe. Padahai beundera nyan lam otonomi hana lé. Nyan ka lôn peugah sabe. Beundera nyoe lam otonomi, nyoe beundera negara. Hana saboh negara dua boh beundera. Hana. Meunyoe peureulée saboh, meunyoe peureulée ék beundera nyoe, pasti tuntut keumeurdekaan ilée, kon tuntut otonomi, kon tamong lam NKRI, kon jak peugöt partai. Meunyoe ka ipeugöt partai, berarti beundera nyoe hana lé. Sampai itimoh igoe manok, hana. Sampai itimoh igoe peue kheun lungkée mi, hana. Sampai boh ara nyoe troh rumoh droeneuh, hana. Meunyoe nyoe ka lam otonomi, nyoe neumat. Nyoe peureulée beundera nyoe muprang lom. Nyoe peureulée beundera nyoe peugöt keukuatan rakyat lom. Nyoe beujeulaih. Nyoe peureulée beundera nyoe. Nyoe lagée peue nyang ka ipeugöt di luwa nanggroe, peuék beundera luwa nanggroe, baik dari ASF dan seterusnya. Nyoe ka geutarék beundera nyoe ateueh beundera negara, kon beundera provinsi. Ya awak nyoe lheueh ikhianati peujuangan, ikheun khianati lom beundera nyoe. Untông Indonesia hana ijok. Meunyoe ijok habéh teuh. Habéh teuh, hana pat peugah haba lé beundera nyoe. Ha. Hana pat tapeugah haba lé beundera. Meunyoe seumpat nyoe ijok, hana pat peugah haba lé. Ha, hana pat lé talat-lat lagée nyoe. Nyoe saboh keubanggaan talat keudroe di rumoh. Nyoe di rumoh kulat. Nyoe di luwa hana pasti larang lah. Nyoe luwa larang. Karena nyoe ka jeuet, nyoe ka jeuet simbol negara nyoe. Nyoe simbol negara. Beuneupham nyoe droe. Ha, jadi, oleh ureuëng droeneuh bansa lôn bansigom donya, nyoe bék na bahasa hana mupakat. Ulôn ka sithon leubeh ka lôn pakat. Malah watée thon 2026 gagal, lôn preh ureuëng-ureuëng droe, baik dari Yusra Habib, seurukan nyang saban hana. Baik dari tapreh bak Musa Natiro nyang geupeugah dari keuturonan wali, yue seurukan sapeue hana. Tapreh lom bak Gurée Rahman, hana. Nyang na, hormat beundera bintang buleuen nyoe tiep thon sigoe bak 4 Desember lam uteuen. Lheueh nyan meunan cit Yusra Habib peugah ka na 17 boh wilayah geuh nyan. Tapi sampai uroe nyoe gohlom taeu meusiôn bulée ureuëng hana duroh lom. Hana goncang sapeue di Aceh. Ha, meunan cit, peue lom, Ari Padillah, meunyoe Ari Padillah dari ASRF ka takalon. Nyoe kon tapeugah nyang kon tapeugah hana, nyang na tapeugah hana, kon. Awaknyan ka troh bak kantô PBB, karena nyang fungsi droe. ASRF ada fungsi diplomasi dan secara politik internasional. Ka ifungsikan. Sampai na tiep-tiep saat na lé pertemuan-pertemuan khusus di luwa nanggroe. Nyan ASRF. Tapi meunyoe ureuëng Gurée Rahman lôn hana lôn teupeue. Lôn meunyoe ka tapeugah hana, hana tapeugah ureuëng Cina. Hana lôn teupeue. Meunyoe na ka takalon bak media. Meunan cit Musa Natiro, hantom takalon. Nyang na peugah haba sigoe deklarasi ka abéh. Ha, lheueh nyan bak peue lom, Yusra Habib, hantom jidaeu. Hantom jidaeu. Ha, jadi, oh, kadang-kadang ureuëng droe na, kadang meusom-som hanjeuet kalon lé publik, nyan hana lôn teupeue. Ha, maka uroe nyoe rak tasom rak peue nyoe akai teupeue. Keupeue tasom materi? Tapeugah beutrang, ka idroe-idroe boleh. Ka itimpan-timpan. Ha, keupeue teuma tapeugah som-som? Beujeulaih. Rak singoh iteupeue cit. Ha, jroh, kru seumangat. Nyoe ka teungoh jeuem. Kru seumangat Muhammad Hidayah, Sukri, Ikhwan Wan, Teungku Wan, adoe lôn nyang na di Banda Aceh, kru seumangat keu droeneuh. Dan keu nyang laén nyang ka lewat, Muhammad Hanafiah dari Denmark, Muhammad Cubu Maib, lagi sedang menonton, tamong ju, bék sedang menonton, tamong. Nyak Syahdin Batih, Tarmizi, Jafar Far, Kaito Akira, Kaito, jadi kalau lôn jaweueb noe hana i Lhokseumawe, tacok sikap di Bireuen, pakon tacok sikap di Bireuen, karena sinan kana teumpat. Saban, barangkapat ya saban. Yang penting buet beujadeh. Jadi lagée nyan Teungku meutuah, nyang ka lewat lôn lakée meu'ah hana meuteumé kheun, Syarwan Um Syarwani, kemudian Beni Suka, Raja Muda Intan, Kaito. Jadi lôn jamak kru seumangat keu droen mandum, Humaira Roza, kru seumangat. Jadi lôn posisi teungoh sakét, tapi teutap hana lôn tinggai ureuëng droeneuh. Hanun, Hanun Najwa, tamong. Tamong Hanun, Hanun Najwa. Jadi peuturi droe. Peuturi droe beujeulaih peue sebagai peue droen, sebagai ureuëng partai, ureuëng KPA atau bansa Aceh. Atau na dari kelompok Yusra Habib, atau dari kelompok Musa Natiro, atau dari kelompok, peue lom, Gurée Rahman. Nyan peugah peuturi droe agar bansa beuturi, hana peue som-som. Peugah jeulaih-jeulaih. Meunan cerah, meunan beukah aju. Geutanyoe bak 6 uroe tamupakat. Teungku Aceh melalui politik Indo. Nyan ka lheueh tamong ka hana jadeh, peue hanjeuet tamong hana peue. Pak Heri, seumangat bang, jroh. Meunyoe dihadang di Aceh, meunyoe dihadang Idarwis kiban. Soe hadang ma, peue ka Idarwis nyan? Meunyoe jih kon lé bansa Aceh, jih payah talét lé tanyoe. Meunyoe jih bansa Aceh, peue hadang tanyoe? Meunyoe jih hadang tanyoe, jih payah tapeutrok lé tanyoe. Meunyoe ka meusaboh bansa, hana peue khawatir. Walaupun ureuëng nyan, lôn pakon ureuëng nyan ék dihadang, karena lôn sidroe. Sidroe lôn nyan pih hana dihadang, karena corona watée nyan. Ya, karena iyup surat, iyup drop lôn. Bang ka iyup drop lôn sidroe, hana mungkin, kecuali na ureuëng droe nyang dampingi lôn. Watée iyup drop lôn, neubeudôh ureuëng droe nak seutôt. Nyoe hana ureuëng seutôt. Deh, nyang na peusalah. Nyang na peusalah, tapi hana meudaleh bagi lôn. Nyoe keuh kali nyoe. Kali nyoe meunyoe nyoe duta meusigom donya ka troh, meuribée atau ka troh, meujuta atau ka troh, soe nyang hadang nyoe? Ngon iék tasemprot ngon iék payah plueng. Bék tapeugah ngon bosoh. Ha? Bék tapeugah ngon peue laén. Meunyoe dua droe lé nyoe, ya pastilah talo tanyoe. Ha, maka nyoe tapeugah ureuëng taduek pakat ka sibuleuen ka. Ha, nyang troh-troh, nyang troh dari ISF sabe. Dari suaka politik na padub droe. Ha, tameudoa nyoe, ilikot nyoe beutroh laju karena mantong siteungoh buleuen teuk, peue sibuleuen teuk. 6 uroe raya, sibuleuen teuk taeu teuk sambil dukungan. Ha, geutanyoe soe-soe nyang meurasa droe bansa Aceh, hana meucéh teumakot, oh, kamoe dari grup Yusra Habib, hana peue teumakot. Oh, leubeh göt, tinggai yue prip, Yusra Habib tinggai yue prip. Duta-duta nyang na di Aceh, nyoe dari 17 boh wilayah meurapat bak droen beuh, untuk neucatat. Saban-saban pike terhadap Aceh. Meunan cit dari Gurée Rahman, hai duta-duta nyang na di Aceh, nyoe kamoe pih ka troh keunan beuh neucatat. Meusaboh droe, beujroh-jroh ureuëng droe. Peukong laju bansa. Bék sampai cok lé pengkhianat, bék cok lé penjajah. Kon lagak that meunan lagée. Meunan cit dari ASRF. ASRF kan nyang ka sabe-sabe sajan tu. Pakon, kemudian meunyoe na peue-peue di nanggroe, na ureuëng nyoe nyang sipreuk u luwa nanggroe. Tapi nyang laén hana tanoh peugah lom. Tameudoa beumeusaboh cit kan. Göt Kaito Akira. Teungku, bak lôn Lhokseumawe 70 droe ureuëng, insya Allah. Luar biasa, jroh. Tameudoa Teungku bék lagée keujadian uroe nyan. Meunyoe nyoe ka tameusapat, maka tabeuntuk duta bansigom donya. Nyoe keuh duta-duta pageue untuk geutanyoe bék mudah dipropaganda, bék mudah dipeuhaco tanyoe. Maka jih ureuëng-ureuëng duta nyoe siap. Jadi hana meucéh dari KPA, hana meucéh dari PA, hana meucéh dari Tripoli, beurangkasoe jeuet. Asai siap jeuet keu duta, hana tacatat KPA duta, hana tacatat Tripoli duta, hana tacatat dari Musa Natiro duta, hana tacatat dari Yusra Habib, tapi duta tacatat. Hana tacatat dari soe mantong, golongan-golongan kelompok, mandum duta. Duta nyoe rakyat. Maka lôn peugah bunoe lam bahasa Indonesia, wahai polisi, TNI, siapa saja, ini duta-duta ini adalah saya tanggung jawab. Saya yang tanggung jawab. Saya di garis depan. Kalau apapun yang terjadi dengan duta-duta yang kami bentuk di Aceh, saya yang ditangkap, saya yang ditembak. Jangan ditembak duta-duta yang mengatasnamakan duta. Karena kami tidak bergerak secara kekerasan. Kami tidak bergerak dengan persenjataan. Kami bergerak dengan kekuatan rakyat, dengan pemikiran rakyat, dengan inspirasi rakyat. Kami sudah, kon kami, na nyang ka piléh jeuet keu DPRA dum, tapi hana mewakili rakyat. Na nyang ka piléh jeuet keu KPA, hana mewakili rakyat. Nyang na mewakili kelompok, nyang na ipeuseunang droe. Maka sebab itu, kami bergerak atas nama kekuatan rakyat. Apapun nanti, kami ambil sikap. Ha, jadi maka saya bilang, siapa yang atas nama duta terjadi sesuatu di lapangan, saya yang tanggung jawab. Jangan kalian interogasi duta-duta yang ada di lapangan. Interogasi saya. Saya akan pulang 6 hari raya nanti. Kalaupun apa-apa, tangkap saya. Tembak saya, saya rela. Karena ini atas nama rakyat. Ini harus saya sampaikan secara tegas. Ha, maka oleh Yusril Habib sampaikan, siapa yang tanggung jawab oleh anda? Siapa dari Musanna Tiro? Tanggung jawab oleh anda siapa? Dan Musanna, apa lagi itu? Gurée Rahman, sampaikan tanggung jawab oleh dia. Dan ASF tanggung jawab oleh dia. Jadi semua harus ada keterbukaan sekarang karena udah zaman canggih. Maka saya yang membuat misi dan gagasan ini bersama-sama rakyat, ketika ada permasalahan menyangkut dengan duta, saya yang tanggung jawab. Ini saya kasih tahu, saya yang tanggung jawab. Karena kami tidak ada istilah main perang, main bersenjata, main apa. Tapi semua itu tergantung rakyat nanti. Mau apa dia? Terserah rakyat. Ha, itu harus tahu. Maka asal membuat nama duta, saya yang tanggung jawab. Kalau ada apa-apa di lapangan, saya atas nama duta, dia bilang, telepon saya, 0812 20 55 43 77. Jelas kan? Nggak perlu diinterogasi orang-orang saya itu. Nggak perlu. Duta seluruh dunia, saya yang tanggung jawab. Mau ditembak saya, mau ditangkap saya, saya. Nggak usah yang lain-lain. Itu harus jelas. Saya yang ambil risiko semua itu. Nggak perlu orang-orang lain yang ambil risiko. Saya. Jelas kan? Nah, ini bahasa Indonesia saya ngomong. Yang dikira diprovokasi bahasa Aceh ngomong. Sama bahasa Indonesia saya ngomong kayak gini, bahasa Aceh saya ngomong kayak ini. Nggak pernah saya belot-belot ngomong saya. Nah, maka oleh sebab itu, saya sampaikan. Berulang kali saya sampaikan. Kalau memang mau berjuang, tampil, harus ada kejelasan. Tampil di permukaan. Bilang, "Saya ini, saya bertanggung jawab apapun yang terjadi, yang dari gerakan Yusril Habib, saya yang 17 wilayah kami sudah bentuk." Sampaikan. Begitu juga dari Gurée Rahman, "Saya yang naikkan bendera tiap tahun di dalam hutan." Sampaikan. Semoga bangsa tahu. Semoga geger dunia. Sampaikan begitu juga Musanna Tiro, "Saya keturunan wali negara. Saya sekarang yang ambil alih persoalan Aceh." Sampaikan secara tegas. Bèk meusom-som, som-som, takalon hai. Jadi nyoe nyang peureulèe. Meunan cit ASF sudah menyatakan dengan sikap, ha? "Kami ASF tetap menuntut merdeka. Nggak ada kata lain." Udah disampaikan. Begitu juga duta GAM Independen atau duta DCF, "Kami ingin berkumpul untuk minta pertanggungjawab atas apa yang terjadi di Aceh hari ini. Dan kami ingin melanjutkan apa yang kami inginkan." Jelas. Jelas. Nanti 6 hari raya itulah kami jelaskan apa yang kami sampaikan nanti. Jangan nanti kalian pleset-pleset ke sini, pleset ke situ. Jelas-jelas sekarang. Dunia sudah canggih. Nggak perlu duduk pakat, jak u gampông-gampông, jak kumpul péh tambu, jak duek. Inoe kana kecanggihan uroe nyoe. Di uroe saat taduek rapat bak Google. Tanyong ureueng-ureueng nyang ka duek rapat. Nyang hana kirém lom telepon, jeuet tameusapat lam duek rapat nyan. Bèk peugah lé hana mupakat, hanjeuet tabi pendapat, sapeue hanjeuet. Payah ka sibuleuen ka taduek rapat. Nyoe lôn sakét lôn kemah. Lôn hana meurukok uroe nyoe. Ini habéh ubat konidin lôn jeuet. Ha, konidin buat batuk. Ha, jadi lôn kru seumangat keu droeneuh di N. Jroh Tein, Muhammad RG, Zulfahmi. Jadi uroe nyoe lôn kon maksud untuk lôn peureundah nyang laén. Uroe nyoe beusabanlah, tapeukuat droe teuh. Bèk na salah hana mupakat, nyan bangai, ureueng buet, peubuet nyoe bangai, peue taikot nyan bangai. Ya, nyang carông kiban, nyang carông kiban, tabiarkan pengkhianat merajalela, nyan carông. Nyan tabiarkan penjajah merajalela, carông. Lé nyan rakyat inoe tahe ganteue, tabiarkan, carông. Oh, kon meunan. Bangsa harôh na yum, nyan baru gerakan carông. Nyoe keuneuk peuyum bangsa teuh. Kiban peugah bak gerakan bangai nyoe. Nyoe tapeuna boh yum bangsa teuh, maka droe bèk bangsa teuh tahe ganteue inoe. Peue peugah nyoe gerakan bangai. Nyan ban ureuëng nyang peugah bangai gohlom teuntée, nyang peugah bangai nyan droe ka carông. Mungken di ateueh bangai peue ngeut nyang peugah nyan. Tapi geutanyoe hana takheun sapeue. Lôn hantom lôn kheun, sabe lôn himbô. Hai Yusra Habib, nyang kana 17 boh wilayah, peugöt geurakan, peugah beujeulaih, meunan cerah, meunan beukah laju. Peugöt siaran langsung, peugöt dialog, peugöt laju-laju. Peue nyang jeuet rakyat mupakat, peue, peugah beujeulaih-jeulaih. Hai Gurée Rahman, nyang na tiep uroe tiep thon neupeuék droe sibagai teuntra, kamoe meuteupeue droe teuntra nyang gagah awai kon. Inoe peue nyang peulaku peugah bak bansa, hana peue som-som lé inoe. Beujeulaih-jeulaih. Nansyid, hai soe lom nyan, Musana Tiro nyang aneuk peue kheun keuturonan wali. Ya kan? Kamoe muboh yum keu droeneuh, tapi bék neuseungab, bék neuduek tok, lheueh neudeklarasi ka lheueh. Peusampoe teuh bak bansa, oh, kamoe siap noe ilée, siap meudeh ilée, peue siap sampai maté teuh, lagée nyan laju. Pane jeuet tadeungoe nyan, hana meucéh dari keuturonan wali, keuturonan meungasoe jeuet nyang po Aceh, bansa Aceh. Uroe nyoe asai tajalankan peue nyang ka peunah geujalankan lé wali. Nyan mantong inoe. Hai ilée taboh yum. Keupeue ma taboh yum ngon ureuëng nyang hana geuboh yum droe? Ka tapeuék u ateueh bak peuték, tapeuék tiep uroe, pi droe geutreun sidroe. Peue man? Hai taboh yum nyan. Noe ureuëng nyang Aceh nyoe ata bansa Aceh. Kon ata ureuëng laén, kon ata keuturonan wali. Kon ata keuturonan po nyoe. Nyang na ureuëng po Aceh nyoe adalah keuturonan ulama, keuturonan sultan. Ha, nyan nyang po Aceh. Tamah geutanyoe bansa Aceh, nyang meudarah Aceh, nyan nyang po uroe nyoe. Peue sinan na keuturonan wali, na keuturonan ini, na keuturonan itu. Nyan na, inoe ka payah lôn bri peunjelasan inoe. Hai lé tapreh, hai tapreh lé nyan. Model duek lam rumoh lam jambu lagée jameun inan, duek lam glé na. Inoe ka canggih kon, tapeugöt dialog-dialog. Dialog ngon internasional, dialog ngon bansa, beuitu peue lah bansa teuh. Ha? Inoe payah kupeugah, jadi hana lé tameusom, sayang bansa di preh-preh. Preh-preh sabe-sabe, buet sapeue tan. Nyoe uroe nyoe rakyat peubuet inoe. Nyoe meugeutem rakyat, berarti meuhasé. Meunyoe hana geutem, bék peusalah lé Teungku Syeki. Bék peusalah po nyoe, bék peusalah lé po jéh. Inoe taseurah bak rakyat inoe. Ha, ban. Jadi, nyoe nyang jeuet tapeugöt inoe, semoga bansa bri paham. Ha, bahwa uroe nyoe po Aceh nyoe rakyat. Peue nyang geukheun rakyat inoe? Hana lé deungoe-deungoe ureuëng-ureuëng keulompok nyan. Di luwa nanggroe mangat keudroe, lam udeb lam nanggroe beubaih. Tapi bendera siun hana jeuet peuék, bék tapeugah peue laén. Sigoe hana jeuet peugah meurdehka bak lam dialog-dialog. Peue nyan? Peue keuneuk peubuet lé awaknyan? Meusom-som laju. Meusom-som jeuet tapi ka beureutoh kham hum. Ha, ka duroh bulée awak peungkhianat. Jeuet. Meusom-som. Nyoe sapeue tan? Ya, Muhammad Hanafiah. ASF tidak ada di semua daerah, tapi aksi ada di mana-mana. Tapi semua bangsa Aceh harus tahu tanggung jawab indatu. Nyan, ka beutôi. Jadi, apapun uroe nyoe, ilôn ka kupeugah beutrang laju, soe nyang teupeh-teupeh. Ya, awai teupeh tanyoe jeuet. Tapi teupeh awaknyan bék. Ka habéh tapeumulia-peumulia. Hana pri-pri, woi. Teungku Musana Tiro, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, droeneuh wali peunggantoe wali neugara. Beudôh, sampaikan bak bansa, beujeulaih, beuteugaih, meunan cerah, meunan beukah. Peue nyang keuneuk peubuet, peugah. Bék duek inan rumoh, inan di Amerika. Peugah beujeulaih-jeulaih laju. Wahai Gurée Rahman, beudôh saleuem peumulia keu droeneuh. Bék teumakot diikot Teungku Syeki, droeneuh cok urusan nyoe pih jeuet cit. Bék teumakot peue taikot Syeki, soe jih, soe tanyoe, jeuet, droeneuh cok. Cok iroe seurukan. Beujeulaih, beuleumah bak media. Beujeulaih, inoe ka canggih, inoe hana peue meusom-som. Wahai soe lom keuneuk hôi nyoe. Hana teusoe-soe lé hôi. Ka habéh tahôi, saleuem peumulia kru seumangat meusigom donya. Hana geutueng mulia geucok hina. Maka jih lôn peugah dua boh masalah uroe nyoe di Aceh. Masalah ureuëng cok damé hana tanggung jaweueb, ha? Jak cok damé nyan jak tamong laén keu nyoe masalah paleng rayeuk lagoe. Saboh treuk ureuëng di luwa nanggroe nyang han geutem meusaboh droe, han geutem peugah, han geutem peutrang masalah kiban nyang harôh talakukan lé rakyat. Akhé jih rakyat preh-preh lagée preh-preh boh rakyat. Nyoe pun masalah leubeh rayeuk daripada masalah peungkhianat. Meunyoe peungkhianat ka jeulaih, ka ék talawan, ka jeulaih jih ka samah mirah putéh. Ka ipeuduek burung garuda bak talak, ka icum mirah putéh. Meunyoe awak limong droe nyoe, limong boh keulompok nyoe peugah meurdehka babah. Babah meurdehka, tapi peubuet hana teupeue peue peubuet. Hana teupeue peue peubuet. Oh, droe hana teupeue, kamoe teupeue, peue buet nyang ka droe teupeue. Pat bukti jih peungkhianat meurajalela mantong, peunjajah mantong utoh di Aceh. Meusiôn bulée hana rhot, peue nyang ka neupeubuet? Bèk peugah kamoe ka meuteupeue, droe hana teupeue. Ha, lôn hana teupeue, peue ata droe peubuet, ata keulompok peubuet, bèk kamoe teupeue. Oh, that ilhab tu. Ha, ék tapeutheun lé ka. Ha, maka dasar nyoe. Ilôn hana bermaksud ureuëng droeneuh peugah nyoe, seumoga beuteuhah mata, beuteuhah hati ureuëng droe. Beudôh. Beudôh bak 6 uroe raya. Kirém pasukan ureuëng droe bak kamoe inoe. Inoe bak 6 uroe raya. Kirém. Jadi agar tom saboh-saboh mandum. Kirém. Nyan barô jeuet tapeugah ka beutôi na ureuëng droeneuh. Toh kalon, toh nyang 17 boh ilée nyang toh. Hah? Nyang toh dari Musa Natiro nyang beujeulaih, nyang keulompok-keulompok nyan toh. Lheueh nyan dari ASF toh, beujeulaih-jeulaih ju. Toh. Nyan barô uroe nyoe jeuet tabeugeurak beusama-sama. Bék rahsia. Ngon soe cit tameurahsia, ngon soe hana tameurahsia. Ngon bansa Aceh tameurahsia. Nyan ka kon nyan. Nyan buet jameun nyan, hikayat jameun nyan, hikayat uleue. Maka dua boh masalah. Meunyoe hana neuteupeue masalah, wahai bansa lôn, hanjeuet neuselesaikan masalah. Meunyoe ka neuteupeue masalah, harôh ramé-ramé taselesaikan masalah. Nyoe sabe harôh neupaham. Peue masalah? Neuteupeue peue masalah? MoU Helsinki. Dicok hana tanggung jaweueb, dikoh beudé GAM, dibubarkan TNA GAM, TNA, dipeutamong lam NKRI. Hana dipeutrang, hana dipeutrang saparan, peue, hana dipeugah lagée meunan crah meunan beukah. Nyan masalah, nyan mat. Nyang saboh teuk toh, ureuëng luwa nanggroe. Peugah kamoe dari organisasi PNAD. Kamoe dari organisasi peue lom nyan, TAM. Kamoe dari organisasi GAM pusat. Tapi malhée boh organisasi nyan hai tem sinergi, hai tem meugot-got, hai tem meuduek saboh-saboh. Nyoe pun masalah leubeh rayeuk dari masalah pengkhianat. Karena ureuëng nyoe adalah dipeugah bak babah merdeka, ureuëng laén peubuet merdeka, hana dukungan. Hana dukungan. Mapeue peubuet awaknyan lagée nyan? Keupeue peubuet awaknyan lagée nyan? Harôh lôn peugah kali nyoe. Seumoga ureuëng droeneuh beuneupat masalah. Meunan ureuëng droeneuh sibagai peungikot Yusra Habib peugah. Nyoe ata Teungku Syeki peugah pakon droeneuh lagée. Harôh beumeulagée nyoe. Beujeuet bri masukan dari nanggroe. Bék peungeut droeneuh sabe. Inoe ka canggih. Atau neutanyong, neutelepon. Nyoe sedang apa? Sedang peue droeneuh? Pasti jaweueb, kamoe teungoh keureuja. Teungoh lam blang, teungoh lam ini, teungoh lam itu, nyan ipeugah. Hana watée untuk peugah haba, ilôn 24 jeuem lôn peugah haba. Meuthon lagée nyoe kupeugah haba. Pakon peugah ureuëng sideh, "Oh, lôn teungoh keureuja nyoe. Siat beuh, untuk peugah haba lom. Lôn teungoh keureuja." Singoh meunan silop, teungoh keureuja. Pajan dipike untuk Aceh? Hah? Lôn tanyong bak droeneuh. Pajan dipike untuk Aceh? Nyoe bék sampai ureuëng droe teumakan ureuëng luwa nanggroe nyan. Hana mandum ureuëng luwa nanggroe nyoe dipikira tinggai bak kantô PBB. Ureuëng na diplomasi ni tu hana nyan. Payah kupeugah inoe. Hah? Nyan saban keureuja lam blang, keureuja lam gie, keureuja lam laôt nyan. Tiep uroe Tuhan lam keureuja sabe. Hah? Tapi meunyoe ureuëng nyang pike teuhadap, walaupun lam keureuja teutap geusiapkan droe, geupeugot siaran langsung, geupeugah haba teuntang Aceh, geupeugah haba teuntang nanggroe di internasional. Nyoe di kalon bak kantô PBB soe nyang jak, nyang tok ASLF. Nyoe wajéb lôn peugah. Nyoe wajéb lôn peugah. Ka hai di tatheun. Ha? Ka lheueh takomunikasi, nyoe geurakan rakyat nyoe neudukong hai teungku-teungku nyang na bak Yusra Habib. Hai nyoe geurakan nyoe hai teungku-teungku bak Gurée Rahman dukong. Seumoga yue jak rakyat, bék sayang that rakyat peucah beulah lom. Ka lheueh peupeucah lé partai. Bék ureuëng droeneuh peupeucah cit lom, ka lheueh tasurukan. Hai Teungku Musa Natiro, droeneuh dari keturunan wali. Ha? Bék pike harôh keturunan wali cok peujuangan nyoe nyang tem. Meunyoe nyang keturunan wali hana tem, hana duek sagoe. Bah bansa Aceh nyang cok royong. Hana jak peugah-peugah lé droe. Ka lheueh tabi dukungan, tabi segala macam ka tapeugah. Teutap han dicok mulia, cok hina. Peugah nyan, peugah lé gob bangai, peugah nyoe, peugah jih. Nyoe beutôi bak ureuëng nyang mandum. Kira lôn kuteumakot, sidroe ureuëng hana kuteumakot. Karena nyoe kupeugah ateueh nama bansa. Kupeugah nyoe kucok risiko ilôn ateueh nama bansa. Bék sampai bansa keunong tipée sabe sepanjang dunia. Hah? Nyoe nyang paleng peugah. Ha, jroh Teungku Muhammad, nyan neutanyong bak jamaah nyang grak ngon seunjata. Beutôi. Soe inoe nyang peugah jamaah nyang grak ngon seunjata? Peuleumah siat ju. Bék meusom-som. Tamtum, tamtum keudeh. Di kamoe pun meudukong ketika nyan ka dilakukan. Tapi ka 17 thon ka. Hah? 17 thon ka. Meusiôn bulée si pengkhianat hana turoh lom. Awaknyan di meurajalela, di nyan nyoe partai-partai Aceh meurajalela. Pakon hana beudôh ureuëng droeneuh? Neutamtum keudeh. Apa tan bibit nyoe glak tu nyoe ka, nyoe ka glak nyoe. Hana roh tapeugah urusan nyan, roh tapeugah ka nyoe. Nyoe brat-brat glak ka. Padahai teungoh tapeugah beupeusaboh bansa tu. Tapeusaboh ureuëng Yusra Habib, tapeusaboh ureuëng Gurée Rahman, tapeusaboh ureuëng Musa Natiro, ha, lam geurakan rakyat nyoe. Tapeugah, got-got tapeugah. Laén disambot. Jadi, nyang keu lagée nyan, peue peugah di Arka, nyan payah neumita ureuëng nyoe sidroe, seumoga neubi peumahaman langsong. Peue peugah, pane beutôi nyan. Induk mantong, induk mantong di Jawa, ka teuntée ka peue han tateupeue dan tumbal ben nyan troh aju ék mangat. Ha, nyang keu meunan-meunan han tabaca, dikira lôn han kubaca. Kubaca mandum. Tameudoa Teungku Arka nyan beupanyang umu geuh. Beukalon toh nyang göt, toh nyang brôk. Beukalon. Nyan mantong tameudoa, laén han jeuet tapeugah. Sabab gobnyan hana tatu'oh soe gobnyan, peue pengkhianat, peue ureuëng dukung pengkhianat, peue ureuëng lam peujuangan. Hana tatu'oh. Meunyoe bah nyan, seudangkan geutanyoe tahimbau ureuëng beumeusaboh droe bak 6 uroe raya. Pat nyang salah lôn? Peue lôn tinggai di langét, peue lôn tinggai di bumoe, peue lôn tinggai di Amerika, su lôn icok, bék lôn. Tinggai nyang ka beurangkapat ka lôn peugah. Ureuëng tinggai beurangkapat, hai Teungku Ketua. Nyang penting nyang iteubiet su nyoe untuk persoalan Aceh. Keupeue teuma tinggai Aceh, tinggai lam DPRA, DPRK, nyan ureuëng peukong ideologi Pancasila. Peue lom hana, ma ék kujelaskan sabe-sabe nyan. Dani, Dani, meunyoe hana aka putôh rezeki, hana cara. Nyan beutôi. Nyan kon na bideueng. Pane na bak lôn mandum. Na bideueng, Gurée Rahman. Ka 17 thon ka. Musana Tiro, kon bideueng nyan cit. Ho man. Ha, lheueh nyan Teungku peue lom, Yusra Habib, kon bideueng nyan cit. Ha, jadi tanyoe uroe nyoe hana tameu'en bideueng AK-47, tameu'en bideueng peugah terhadap kekuatan rakyat untuk tacok sikap bahwa bansa Aceh uroe nyoe kon bansa nyang tem jeuet keu lamiet. Nyang meunan Teungku Dani, Dani. Tapi nyan mandum, di lôn hana mandum bideueng lôn bak lôn. Hana bideueng, na bideueng rakyat, na bideueng macam, na bideueng inan. Nyan teuseurah ureuëng-ureuëng droen nyang punya bideueng-bideueng nyan. Tapreh bideueng nyan pun hana. Tapi insya Allah, lheueh 7 uroe raya akan tabeuntuk mandum bideueng. Ha. Ikra Ger, sistem jih kiban teuma kali nyoe. Kali lôn peugah, meunyoe peureulée neuteupeue habéh, neukirém nomor telepon, kali lôn jok nomor telepon sabe-sabe, tagabong dalam Zoom. Dalam Zoom meeting, sinan jeuet tapeugah le tamupakat. Nyan sinoe bak siaran langsung, hana tamupakat mandum, tapi himbauan lôn. Semoga bansa Aceh neumeusaboh droeneuh di dalam, peue kheun duta, duta rakyat bak 6 uroe raya. Teungoh tacatat mandum. Kali ulang-ulang nyan. Nyoe ka sép, ka sijeuem. Ha, oh, tinggai 15 menit tu. Jadi nyang hana tamong, hana meudalée, tapi nyang peureulée neupaham, uroe droeneuh, lôn nyoe adalah bahagian daripada rakyat Aceh, bansa Aceh nyang han jeuet takalon lé uroe nyoe bansa ka tahe ganteueng. Maka dasar nyoe kheueh bansa lagée ka hana lé roh udeb di Aceh ateueh tanoh droe. Maka uroe nyoe takumpoikan mandum bansa. Bansa Aceh meusigom donya, bak 6 uroe raya taduek pakat, tameusapat, sebagai ureuëng-ureuëng nyang dikorbankan dan nyang korban, nyang ureuëng nyang korban oleh Peureté Si Malik dan Muzakir Manaf. Nyan pengkhianat nyang paleng rayeuk lagoena. Nyang sabe ka lôn peugah. Jadi lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn, uroe nyoe hana cara lôn peugah, yang penting, saya sampaikan sekali lagi kepada semua pihak yang ada di Aceh, baik itu keamanan, kami sadar MoU Helsinki sudah dimasukkan kami di dalam NKRI oleh Peureté Si Malik dan Muzakir Manaf. Kami sadar itu. Kami tahu itu, bahwa hukum yang ada di Indonesia itu hukum NKRI. Tidak ada hukum lain. Kami tahu itu. Maka oleh sebab itu, saya tentu bukan masalah terima tidak terima. Kami yang sangat penting ingin berkumpul seluruh bangsa Aceh atas nama bangsa Aceh tanpa kekerasan, tanpa bersenjata, tanpa kekerasan dengan segala hal. Kami ingin duduk bersama-sama. Maka dasar itu, saya bentuk duta, Duta Revolusi Rakyat. Duta Sentra Revolusi Rakyat ini adalah sebuah gerakan rakyat untuk kita bermusyawarah apa yang harus kita lakukan tentang Aceh, karena hari ini tidak ada transparan, tidak ada kepastian. Maka oleh sebab itu, atas nama duta saya yang bertanggung jawab. Jangan kalian interogasi duta-duta saya di lapangan. Jangan kalian interogasi, tanya saya. Saya ada nomor 0812 20 55 4377. Telepon saya. Apa yang mau kalian tanyakan tentang duta, tanya sama saya. Saya bertanggung jawab, saya siap ditangkap, saya siap ditembak. Karena ini demi kondisi Aceh ini semoga stabil, semoga kondisi Aceh ini jangan sampai ada gerakan bersenjata lagi. Ini yang kita mainkan. Subhanallah, sudah sejam. Dan saya akhiri sekali lagi, kru seumangat keu mandum bansa lôn bansigom donya. Neudeungoe beuhabéh-habéh, watée na lam video siaran langsung bék neudeungoe sikan-kan. Dan mandum bansa lôn, lôn kondisi sakét, lôn lakée meuáh. Tapi teutap lôn lanjutkan mandum misi nyang ka tasepakati bak 6 uroe raya nyoe, hana lé surut geutanyoe saban saré, taduek pakat bak 6 uroe di Bireuen, di Kuta Juang. Nyan ka tapastikan. Ka tapastikan, kemudian yang sangat penting adalah geutanyoe nyoe bék na taba kekerasan, bék na taba senjata, nyan neukeubah ilée siat. Ha, troh keunan geutanyoe akan tapeugöt deklarasi pernyataan bahwa bansa Aceh nyoe hanjeuet meunoe-meunoe udép di Aceh. Nyang po Aceh po, nyang po bansa Aceh, kon awak partai. Awaknyan ka kaya-kaya, meuseunang-seunang. Nyoe na tadeungoe lom PJ ka ipeugah dari TNI peugah. Nyan nyang usungkan PJ nyan, nyan seperti partai PA nyan. Kiban, jeulaih-jeulaih. Pakon? Pakon diusung dari TNI, semoga awaknyan beuaman. Bék beugerak TNA GAM, TNI tong, itu peuhabéh awaknyan. Ha, nyan peutakot rakyat inoe. Semoga PJ nyan dari TNI untuk ipeutakot rakyat. Nyan meunyoe lôn hana salah. Tapi lôn hana lôn sikapi persoalan nyan. Itu persoalan bansa tu nyang peureulée neupaham lé ulôn droeneuh syedara-syedara lôn. Tapi beuneuteupeu cit. Nyan na lhée droe, peuet droe sang PJ. Lhée droe ureuëng Aceh sipil. Diusungkan PJ dari TNI. Ngon salon mantan Pangdam. Ha, di nyang usungkan mana, peue kheun, mantan TNI nyan awak PA. Ha, awak partai DPRA. Peue kheun awak ketua DPRA nyan mandum jajaran Malik Muzakir Manaf diusung, dilakée bak Jakarta lah inoe, kai meulakée lah. Semoga ureuëng TNI beujeuet keu PJ, semoga beujibantai tanyoe mandum singoh keutika tanyoe tapeugöt geurakan. Tapi tanyoe siap tameumaté-maté kali nyoe. Hana peue keu khawatir. Bah peue peugöt-peugöt di awak CPA paléh nyan. Bah peugöt awak pengkhianat paléh nyan. Bah ihôi teuntera-teuntera ma bah ihôi keunoe u Aceh. Tanyoe siap tahadapi kali nyoe. Rab maté, sihan maté noe, singoh maté cit. Allah nyang akan peuteuntée maté tanyoe. Meunyoe tanyoe maté bak beudé, hana maté bak tajak. Meunyoe maté bak tajak, hana troh maté bak beudé. Nyan mantong neumat. Jadi hana peue khawatir. Jadi beuneupaham, nyan PJ nyang dilakée dari TNI. Nyan beuneupaham, nyang lakée soe? Peuti partai PA. Nyang ka mupakat ilakée nyan pakon? Karena itu peue na isu geurakan rakyat uroe nyoe. Ilakée tu nyan, bék yo neuh, bék teumakot neuh. Meunyoe ureuëng droe hana teumakot, lôn leubeh hana teumakot. Meunyoe ureuëng droe teumakot, lôn hana teumakot. Teutap kujak. Jadi nyan hana paham. Maka deungon tanyoe ka ramé-ramé, seumaken bék tateumakot. Nyoe keuh peureulée tapeugöt keukuatan rakyat. Beuna keukuatan kontrol, beuna keukuatan nyang dihargai, beuna nyang keukuatan disegani, beuna keukuatan nyang ditakuti. Nyoe neupaham uroe syedara selalu. Nyoe bék sampai dipeuhabéh lé oleh PA. Nyan awak PA ka reuncana ikeu neupeuhabéh bansa di uroe nyoe. Jak peuduek PJ TNI, karena jajaran TNI kan lupa, na BIN, na BAIS. Ha, bacut tatulak PJ singoh, habéh di mandum. Nyan diinginkan oleh PA agar tanyoe bék lé tabeudôh. Ideologi Aceh Merdeka bék lé beudôh. Nyan tujuan awaknyan. Semoga GAM-GAM TNA nyoe bék dicok sikap untuk delete peureté si Malik Muzakir Manaf. Nyan yue peuaman droe. Nyan ka lheueh tabaca, beuh. Ha, jadi maka oleh sebab nyan, geutanyoe peukong droe duta. Geutanyoe tameuhabéh-habéh kali nyoe, tameumaté-maté kali nyoe. Apapun. Apapun nyoe tameuhabéh-habéh, tameumaté-maté. Nyoe harôh paham. Tapi bék neumeuhabéh bak lôn sidroe. Bék neumeuhabéh ureuëng padub droe. Mandum bansa Aceh tameusaboh droe bak nam uroe raya di Kuta Juang. Nyoe harôh neupaham. Nyang pengkhianat nyan bék dimeurajalela di Aceh. Nyang peunjajah nyan bék dimeuhabéh-habéh awaknyan dicok hasé bumoe tanyoe, dimeuseunang-seunang, dimeueuforia. Nyan nyang peureulée lôn paham bak ureuëng droe. Kiban ka jeulaih lôn peugah. Kiban ka jeulaih. Ha, yue peugah hai. Bak keulompok droeneuh, yue peugah lagée lôn peugah. Mungken hana deungoe ata Teungku Siki peugah, deungoe ata ureuëng droeneuh peugah. Bak keulompok droeneuh, neuhôi, wahai ureuëng nyang ikot Yusra Habib, yue peugah lagée Teungku Siki peugah. Yue peugah bak Musana Tiro lagée Teungku Siki peugah. Yue peugah bak Gurée Raman lagée Teungku Siki. Mungken ata Teungku Siki peugah, nyoe BIN peugah, nyoe ureuëng yue. Beuet, jeuet hana peue bah peugah meunan. Nyoe ureuëng nyang kon BIN, ureuëng nyang kon ata ini, ata itu, yue peugah. Nyan ban inoe dipeupeucah beulah rakyat nyoe. Ka dipeupeucah lé partai PA, dipeupeucah lom ureuëng luwa nanggroe. Nyoe ban sakét that até lôn deungoe. Jroh, lôn peumeu'ah ateueh mandum bansa lôn. Peue mantong dicurigai lôn, ka lôn peugah. Peue mantong dikheun keu lôn, lôn peumeu'ah keudroe. Peue mantong difitnah keu lôn, lôn peumeu'ah keudroe. Hana dosa ureuëng droeneuh keu lôn bacut. Meunan cit meunyoe lôn na nyang teupèh bak droeneuh, lôn lakée meu'ah. Karena nyang lôn peugah nyoe untuk droeneuh, untuk bansa. Hana lôn peugah untuk pribadi lôn. Nyoe lôn ulang sigoe. Ata dosa-dosa droeneuh, neufitnah lôn. Neupeugah nyoe, neupeugah jih, ata gob yue, ata ini, ata itu, lôn tinggai Jakarta, ata lieh Jawa, lôn peumeu'ah. Seusunggoh jih lôn kon lagée droeneuh pike. Nyoe lôn peugah, lôn peumeu'ah droe hana dosa lôn bacut. Singoh lôn maté, droe hana payah seutôt keuluwarga lôn. Lôn peumeu'ah ureuëng droe. Tapi, meunyoe nyang na lôn peugah meucureh até ureuëng droeneuh, hana lôn lakée meu'ah. Baik nyan Yusra Habib, Gurée Raman, Musana Tiro, Arif Fadilah, u mandum jajaran baik Suaka, lôn lakée meu'ah, neupeumeu'ah lôn, karena tujuan lôn untuk droeneuh. Semoga bansa Aceh uroe nyoe bék sampai tahe ganteue di Aceh. Bék sampai dipeukeujot-peukeujot lé awak PA nyan. Bék dipeukeujot-keujot lé awak KPA nyan nyang pro NKRI. Nyan nyang harôh paham syedara-syedara. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.